本日はここまでエネルギー・サステナビリティというサブテーマ And の now we have been speaking on the sub-theme of energy and ご sustainability. 参加の皆さんは I どのよう hope な that 感 the 想あるい audience はご自身のテーマをお持ちになった have でしょうか。 enjoyed the discussion, 本日の締め and くくりといたし perhaps you ま have し your て own 高等研 themes 究 that 所 you are 所長 working の on. 赤尾 Lastly, 健 I would 一 like よ to り invite the ご評 director コメン of トを申し上 WIAS, げます。赤尾先生、どうぞよろ Ken-Ichi しくお願いしま AKAO, す。 to give closing remarks. 皆さんすごく熱い議論が交わされまして、 So, very 登壇者の皆さん、 passionate そして discussions. ご出席してい I ただ would い like た皆 to 様、 thank 議論への参加 all どうもあり the がとうございまし speakers た。 and all the audience for 今 joining 回 in this discussion today. 11日目のシンポジウムにつきまして、私の方でコメントをさせていただき I た would い like と to 思います。 comment on day one まず最 of 初 the に symposium. 基調講演としまして、 as 有 keynote 村先 speech, 生から気 We 候変 had 動問題、 Dr. Arimura speak on the カーボンニュートラルターゲットのそのマクロ的な2050年の macro aspect of carbon neutrality looking toward 2050, the importance of carbon pricing and Japanese policies. 非常に有効な分 was か a りやすい very ご説明をいただきました。 easy to また understand 実証研究を見せていただい and て、 a very その効果を数字的にどうやって評価できるのかというふうなことを、 And 日本 also の排出量取引制度に関してですね、お示し with いただきま regards した。 to the ETS, でこれを受けまして、 he 最 showed 初 us the のラウンドテ numbers ー of ブル where で we は are. エネルギーの問題 Now, を after the keynote, we had the パネ roundtable リストの one, 皆さんに語っていただき where the ま panelists し spoke た。 on energy issues. その中でいろいろそのパネリストの方々非常にいいバランスといいますか、 I 観点 think で the お panel 話しいた was だいて、 very 最初の well 方は balanced and 技術的 diverse. なボトムアップ的な観点での So ご議論 the をいた first だきました。 speaker was それから talking more about 二人目の engineering, bottom-up approach. The second speaker 先生はですね、今度は経済の観点から talked more on ト the ップダウンから見て economic 上から見てどうかという policy, のを more of a お話しいただい top-down て、 approach. で、 And その次に policy 歴 approach. 史のお話をい And ただいて、 third で speaker 最後政 on 策シミュレーションという history ふうなことで and 非常 fourth に speaker on バラン policy スがいい simulation. いろん So な this 観 was 点 a からこの very 問題をどうやって捉えエネ diverse ルギー問題をどうやって approach 捉えていくのかというようなことを見せて in いただいたというふうに tackling 思って energy おりま issues. す。で、司会のモデラーのThe 七 moderator, 条先生がですね、まとめられているように、 Professor そうしたさまざまな観点を summarized that どんなふうにこの問題の解決、エネル bringing ギー問題 in の解 these 決に diverse のた perspectives めに共同して研究していくのかというふうなこと should を be ので議論が進んだわけですけれど、 contributing その to the 重要な第一歩と非常に難しいことではあるん promotion で of すけれど、 a solution 口頭権 to がで the き is る very difficult 非常に challenges. 重要な So, 役 and 割 that で this も was あ a ると very 思いま first す step. が、 And this is one of その一歩を示してい the ただいたというふ functions うに思っております。 of why was set up. 非常に So 刺激的 he な議論を showed us the いただき direction まし forward, た。 and I think this was a very stimulating その後 discussion. 続きましてもう And 第2の the second 基調講演として speech was given ガイ by ツァ先生から Professor Galizia Giovanni ミツバチの on そ the の topic of 生 honeybees. 態を通じてそのサステナビリティというふうな And how we can ことに consider 関して sustainability のご議論をいただきました。ご講演をいただきました。で、私は through このご講演を非常に楽しみにしておりまして、 I was very much というの looking は forward to his presentation 第一部で today そのエネルギー問題、気候変動 because 問題を in 扱ったわけです the けれ first ど、 part we talked about そこで問題に climate なってい change る and そのカーボン energy. プライシングというふうなことに関しまして And は、どんなふうな carbon 価格 pricing の水準が望ましいのかというような What こ is とが the 問題としてあり right ます。 pricing で is その often 価格の the 水準の望ましさっていうのは difficulty 我々がどれ and だけ将 how 来の we 人 set た the ちに right 対 price しておもんばかるかというふうな depends on how much 世代間の consideration we 利他 give 主 to the 義 next というふうなものが generation. 重要なファクター So になっています。 to で consider the benefits of the ミ next ツバチ generation. の話は、社会性昆虫のお話でありまして、そうした presentation 昆 was 虫の on 中 the で topic 利他 of 的な行動、 social あるいは生物の insects. 中で利他的な行動を And 取るものというのが for いるというふうなことで、 these 我々の利他主義と insects or どういうふう other な関係がある animals のかというのは非常に that 重要な研 conduct 究 these 項目になるわけです altruistic で behaviors. その中で How does that ガリツィア先生が compare against humans' 蜂は altruistic 人間 behavior? とは違うというふうなことで、あまり Dr. 役に立たない Galizia said that というふうな honeybees are very ご意見 different from humans, ご意見 and を言われ it て、私も
does not give much reference to the study on human society. So I had a good understanding, and I also agree with his view, and that we shouldn't have any illusions thinking that honeybee society is ideal society. On the other hand, one important idea was the stability of a system that came up. And so I think this stability of the system segued very well into the next roundtable of sustainable society. 利他主義の問題というのは、もう一つ重要なことがございまして、So altruism has another important aspect. に関しては、脳科学的な、観点からの neuroscience 非常にまだまだhas not fully explained why humans are altruistic. And いやすみません、ガリツィア先生がですね、ご専門にされててご紹介いただいたのはすごくtalked about the aspect of 次のそのラウンドテーブル2という science behind altruism, which was very informative as well. So Roundtable 2 was chaired by Professor Hoffman, and it was back in 1989 when the Brundtland Committee promoted sustainability development. So since then, sustainability became widely used term, but now the SDG and what was used back then in 1987, the word sustainability has changed somewhat during this time. But I believe that we had a very good discussion to deepen our understanding of sustainability. So religious conflict or aging society, how does that relate to sustainability? And is that from a sustainable development perspective, or is that from SDG perspective? And how does that relate to education? Or when it comes to the pandemic, what is the regime that is sustainable when we consider the pandemic? I believe that all the points raised by the speakers were very important, and Professor Hoffman took this challenging perspective of sustainability and tied the discussions together. So this was another inspiring roundtable. And also in this second session, evidence-based thinking was the importance of evidence-based approach. It was highlighted. On the other hand, there are disciplines where evidence-based approach is difficult. So this concludes my closing remarks, and I myself was very inspired and enjoyed the discussions today. And I hope the audience feels the same way. With this, let me close my comments. Thank you very much, everyone. AKAO 先生、どうもありがとうございました。Professor AKAO, thank you very much. With this, we would like to close the first day of the symposium. The second day of the event will be held on 13th of December, Japan time, from 13:30. Tomorrow's theme would be life. From the Nagoya University, we have Professor Awaga to provide us with the opening keynote speech, and then we are going to have the roundtable sessions for the themes such as culture, art, health, safety, and inclusive society. We are looking forward to meeting with you all tomorrow once again. Those of you who are at the venue, please do not forget to take your belongings with you. And please make sure to return the translation receivers at the reception desk. Thank you very much indeed for joining us. Thank you very much for joining us online as well. Thank you.